انطالق طلبة ليش قال لي قربان وأنا Her sal li 15 heyva Gulanê dê cejna Meryem da hemî Mesîhiyên seranserî Herêma Kurdistanê û pişkek ji Mesîhiyên cîhanê seredana Kenîseya Sultan Mihadoxt lê gundê Eredina dikin ji bo cêbecêkirina erkê xwe yê ayînî li vê kenîseyê. Ji ber ku ev ê kenîseyê pîroziyeka mezin li dev hemî Mesîhiyan heye ku di vê kenîseyê de daxwaziyên xwe ji Xwedayê bikin. Û li piştî bi domayî hatina erkên xwe yên ayînî hemî ew Mesîhiyên seredana vê kenîseyê kirin seyranekê pêk ve digerin. ظروفت ما تنخوشن راستي وبشمرقاي الجبهة ويا الاويدي بس پار تبيا دنيا نراوستيتن تبيا جيان بريفا بچيتن چونكو ام سوپاسي پشمرگه كان كاي الجبهة شريت كاتو ام ليرا جيان خو بريفا بين باشي وبخوشي بهمي تشتا. اوید دلخواز تشتكي بخوازن کو دوين رب العالمين وفيديري دات اوان وهر سال هر سال یاری تین بس اف مناسبه پازه بهیوی. Matranê vê kenîseyê jî dê dete xuyakirin ku mêjûwa vê kenîsê vedigerê ji bo çerxê heftê ku li wî demî ev kenîse hatiye dirustkirin û her ji wî demî tanokê hemî Mesîhiyên cîhanê û Kurdistanê seredana vê kenîseyê dikin ji bo edakirina erkên xwe yên ayînî. كنيسة جلوكا كبنا خاد بود دا مدراندن سرنابه سلطان مهدوخت افراد بود دبرا ببون ببون کریستیان سنان پرز ببون قرنا چاری ببون زمان کسرا ببولوان الاردا شابور ببو پشتی هنگی ایکی خرخوزکی هاد بو قرنا هفته یان ششیه او بکر اب کنیسه سرنابه و هر اب سلطان مهدوخت و دیسا خلک ارادنا با و با پیر ترابین کریستیانا پشتی هنگی دانا دامزراندن اب جشنا بو سلطان مهدوخت فام کارتینن خول امریکا ببن خلک ارادن جشن هاند کن کانیا ببن دیسا چی کنیسه بتن کی چه عدی بتن اب بیر هاتنا اب جشنات کن. Rêwresmên şanedêra Sultan Mihadoxt her sal ji layê Mesîhiyan ve dihêne saxkirin û li vê kenîseyê de hemî hêvî û daxwaziyên wan di vê rojê de dihêne kirin. Herçend e dênûke de Herêma Kurdistanê dê gelek rewşên nexwazwar û nalebar de derbas dibît. Lê ev çende nebûye rêgir li ber dem Mesîhiyên Herêma Kurdistanê ku rêwresmên şanedêra Sultan Mihadoxt cêbecê nekin. Têlê Reşîd Kanalê Badînan Sat, gundê Eredina.